Phung kaham jotono no, haini hai lamsogo jotono ani channel o. Tabuk khe chwng twi digo thangwi tongo. Satungo tongmung tongmung kwchango hwnwi twi nai laigana, twi kwchwng khe nugo, tini khe twi chwng kha sina dondora twi. Sinok tola tei je twi laimani a twi kwchwng khe nugo, hwnkhe chwng mwnai bwkwnai thang laigana hwnwi cherai bamwi thang laigana kisa hwnkhe tai norokno phunugwi rwo twi chini twi hwnwi, a twi bai chini purani yaderok tongo. Cherai phuru rogo tukumani bakhalai lai waising thwnglai bumrok swnamlai hasing sani. Mwnai naising tongo, bo phaiya kho. Bo phaikya hwnkhe thanglaisinai. Ei kosoi thai tongkha. Ombo torya aswk aswk jaiji khaijakya hwnkhe twi bo lojakya. Aswk aswk. Mosombir buphang. Omo jodi chai mani jat hwnkhe bwthai bangmani. Ayang phai ri susinai. Phade. Tamo bo? We, bo bahana muja khana aro nangjago. Khuldi dok athani. तूने जिंदगी में आके। Nwng bono bamna da? Hwnkhe tang nwng yagrok sobri tongsa. Bamna, ri twi tong twi yagrok rwi. Iko je je chapok buphang nukya rok naibaidi iko busu gwnang kotorma si. Khago, thayo, khago, thayo, khago khe tongmano bo. Ang khai chapok hwnkhe Tripura kok bai khe jabok. Jabok si, jabok dangamo. Chapok. Tapok. Jabok. Omo da chapok. Bono chapok, bo. Iko bono. Bwlaino da. Bwlaiya. Ang khe agi uansuk timani ta obo waisa khakai. One time hwn tong turta. Iko bwthai thai tongo nigiri he. Ongkhor ta bo. Jabok hono jabok. Ayang goni ma waisong. Kuma, uma. Ko nana song nok song skang gas bondo khaina thanglai mani molai ri hojak ma nana ba. Khuluk di yang tei thanglai sinai yang tei. Rwngo, iko lasa nang khe tam rwng yang lasa khuluk jak nai se. Yang tei ongkhor jak ya sing. Gari, gari ni phuru simi ongkhor. Himde, himde. Iko chini para ni lama naithok. Iko mo soton de kha sudoro chalasa. Kon kon ang khulgon he. Kon mote ongkhorkha. Chini jaga bisingo obo twi machine tongo kaisa. Oboni bagwi pipe kotor kotor. Ei dara song kamo thangkha dara. Basai sikili jahan. Sikili pho, sikili, sikili nung thaka. Aw. Pa, nasi nasi, che bucin dari cepat. Agi o kwchar twi lama ya ta, yang kinar twi lama ta. Yang wa bagan kina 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 lama ta, twi kina kina, wa kina kina. Abse jephuru watwi wa o, aphuru twi torwi. Waisa lama lomo kochogwi tlang thangma khe. Hinkhe oboni bagwi tabuk ayang kwchar twi se lama. Agi khe yang twi kina kina lama ta. Waisa wa rom romwi se par manglaio agi twi kotor phuru. Omo khe chini, omo khe thagusongni. O nahala kagodor mosongni, o ma. Wngkha kuakma se, ha kuak sini kuagwi naha gari tin tan se bakhalai tongkha. Borok mojoma ayang usuli se tangjak bwle obo. Yang twi phano lama rok khairi khe chakhamu. Teisa ako ani thek odek ni simi. Omo twi agi tor tor ta kisa. Kakmuk rok bo mano oro. Pathor, pathor ni kakmuk wngkha. Rwjajat. Twisani ta. O jaga o, o kona o chini jaga kona kwlaiwi koro. Oro khaikhe twi gotong tam hinkhe ma bono tiyari. Twi guri o ta. Chor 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 khe aro chwng rok thang khai bo ohen chor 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 khe guri tongo. Photo bujak na phuba khai. Chu sai, tare man bui. Dukudar. Bridge bo tangwi tongo, o jaga bridge chikon sa khai. Khe khas yahan se chalne ke liye banaya gaya hai. Obo to agini simi khikalaijak o pathor to. Iko borok khe photo bujakna hinwi thangkha. Musuk mwsai tongwi je uko wngma. Omo khe kaka songni nok, ani thaguni buphayung, bahanajwk songni nok. O pisong, kakisong. Rega de. Bor thana nai. O bolongo da. Bini babono solo. Zindagi badal. Ai naising de. Doga sap khanaisa. Dol mama le thangka do. Twi thanda ekdom. Yakung sudi bai asa. Belai camera lori o wngko stand order ma rwsinai kya. Kwthai ya sida yango bini nana bamna hwnmani. Oro photo bujak jao nai. Phirogwi se tongkha ta khaino chwng. Miya o, miyani video o ano khoroksa comment khaio ta. Tamni hinkhe no kisa khe kongrai, daily kongrai hinwi. Ani kwchangmani bagwi kongrai do. Tamo hinkhe horo, horo rwjai se ma chumya bwsa gwnangni bagwi. Bini rwjai hinkhe bo saichung bwsak nangya hwnkhe bo bachao kisa khe hwnkhe bo bwsak nangwi thuno hwnkhe bini totra jora hwnkhe ani hinkhe bohok jora si. Bini totra jora rwjai khai rwkhe ani khe bohok jora se wngsinai hwnkhe ani yang khaklap ni simi bokhorok jora hwnkhe ang thakulubui se ma thuya hwnkhe ani bwsani mote khe ma thunai bwle. Atwi khe thumani bagwi kun somoyo khe thakulujao, kun somoi thakulujao ni bagwi kwchangma manjagwi kongrai wngo ta. Omo bagwi kongrai hamya. Phung ai kheno ani cherai khiri rikha. Hwnkhe bini bono to khikorok suru bai ya bai bini pant rok to khitar hoka. Bono o je khi nangmani ri rok abo khe sujak kho thaichukno suna naimani no ayang o twi o thangya sini dondra twi o sini abo khe dondra thangya sini suna naimani no ama manwi brung brung hui tongo hwnkhe ama manwi hubai nai susinai hinwi chwng ayang o berai tongwi laikha ta. Takha ama manwi hubai khe ang ri suina agarana bono bini moi bai kalang thangkha o bini moi khirap tabuk bini moi paikha hwnkhe susinai. Bisi ni khe bam maya do bangra sawani. Mai chana hinwi mai khurti phaikha tabuk hai eko phantok berem twi miyani mwnai khai mani horo. Obo khe elengchai bai eko kakrang rok gwnang elengchai milok bosok. Omo khe bandha kopi motor alu agoi phul kopi motor alu tei ah. Aiya. Tongo. Omda. Sasak laina rora. Tata. Vlog khaio, vlog. Subscribe. O ma, dauni le tam talang le sa. Tata. Bini babu khe phainai thas thangjaokha, mai simi cha khaino mas ma thangjaokha, sabru ma thano hinwi. Hwnkhe tini Somjani birthday bo tongphu, ang sabni hinwi sungjakliya. Hwnkhe yang khe bini babu khibi kwlangjagwi dukhu nangjagwi kabwi tongo. Iko kaka phaio tini tisa. Dui number, last ni dui number kaka. Lengtingjak cherai bono ba. Phaikhe ama tini school thangya. E mama, nwng sai bamjak sa? Nwng sai bamjak? Tang kukuini tuya sa? Diporo bwsano mai charwui tukuui nai bono tukuruui thulaimani pura daksi sijao chwng. Tabuk koita baji tong? 4ta 22 ta wngwi tong. Tabuk se chwng sijao, chwng tini thulai suka mar khai. Hwnkhe chwng aro nok kwcham thuya, nok kwtalo aro ma ani ama ta thunani kes kes wngjago hinwi nai chwrai kabwi mang tongo hinwi chwng o jaga ani bwsa bai kwnwi simi phai thulaimani. Je thumani thanda o jaga kebo kwrwi, kes kes bo wngya hwnkhe ba. Thaisingo ang bacha phano ani bwsa khe to bacha bacha eko bwkha tak se bacha oro hari. Topha se bacha rwmo je tisa bwsako namo se tisa muktwi thanai tongo. Pura sal habwi se sijao bo. Soja nai sukha bachaya. Tabuk khai kutruk chumlai gerana chwng. Tabuk tamwi tongo horni 8ta, hwnkhe mai chana nai tongkha chwng. Mui hinkhe to phungni mui no mui. Phungo mui phunukha bwlang, hwnkhe horo hwnkhe mwnai swtwi mojeng bojak gura khaiwi, hwnkhe abo simi ta. Abo bai mwnai khe mai se tongkha ang bwtak chwraino bini walking chair o achuk rwui mai chanani. Hwnkhe amo song mai chabai khe ani piyang bwtwlang thang mankha borok horni bisingo hui pairw bwla. Hwnkhe amo bagwi ang baba mai chai nagrano. Tabuk khe mai chapaikha, amo song khe piyang hunani bagwi thanglaijak mwnai bai kwnwi. Hwnkhe ayang bo ma song bai kok sahoka, borok mai chalainai thulaina nai tonglaiphu. Hwnkhe tini bagwi aswk jora twino, jotono hor kaham.